Dulu, kamu sempat menjadi untaian paragraf yang begitu menyenangkan. Raut indahmu tercatat rapi dalam album kisah yang setiap malam selalu kuputar. Bersama kibas angin yang menderu lembut mengiringi gelapnya rahasia di antara kita. Sampai akhirnya, epilog memberikan raung yang begitu ganas dengan bait-bait berbalut resah. Perpisahan membutakanku tentang konsep menerima yang sesungguhnya. Sebentar. Harusnya aku tidak mengeluh sendirian. Ini bukan pertarunganku dengan diri sendiri. Ini adalah persoalan tentang kita yang seharusnya ditanggung bersama. Bernaung dengan pembenaran masing-masing. Kita menjadi buta dengan menjadikannya sebagai senjata. Kembali teringat senarai pertanyaan yang membuat semua ini menjadi berantakan. Salah satunya tentang siapa yang mulai menjerang ego di atas perapian amarah yang meruap pada malam itu. Kita sama-sama kacau, tak tahu pangkal setelah semuanya diadu. Jelas, atas nama ego yang menjadi dalang, aku begitu mengutuknya. Membuat semua kekesalan menjadi sebuah penyesalan. Kebenaran menjadi satu hal tak patut yang terus kita tuntut. Setelah mengakhiri segalanya, aku hanya bergeming menyalahkan gemuruh hujan yang terlambat datang daripada kilatnya. Pada tempo tersebut, aku ingin sembuh dengan sesingkat-singkatnya.